Imigwi ndangakaranga ni kimwe mu bimenyekanisha ubutandukane bw'igihugu n'ikindi, kuko igihugu kitagira akaranga ntikibaho. Ari naco gituma iyo migwi ibiharanira kw'iterambere ry'igihugu. Kuvuga ko imyambaro bambara zitajanye n'imico ndangakaranga, naho uwurongoye umugwi ndangakaranga Inatana Asiteri Ndihokubwayo akaba yabitanzeko umuco. Umugwi ndangakaranga ni ukuvuga wumva harimwo umugwi, harimo n'akaranga. Umugwi nawo ni n'abantu baja hamwe bafise intumbero imwe. Urumva rero umaze kuvuga umugwi ndangakaranga ni abantu bagiye hamwe kugira ngo baharanire canke bateze imbere akaranga k'igihugu. Umugwi ndangakaranga ni ikintu gikomeye cyane ku mugwi w'igihugu, kuko bavuga yuko igihugu kitagira akaranga kitabandanya kibaho, kirapfa kikazimira, abantu bakakibura, kuko umuntu bamumenya kubera uko avugwa, uko avuga, ubwenge bwiwe, ivyazi. Rero igihugu naco kidafise akaranga ntushobora kugitandukanya n'ikindi gihugu. Igihugu Uburundi butandukanya n'Ubufaransa kubera ururimi rw'ikirundi nk'akarorero. Ururimi rw'ikirundi nago ni ikintu ca mbere kiri mu karanga k'igihugu. Donc akaranga ni ikintu gituma igihugu canke umugwi w'abantu witandukanya n'uwundi mugwi w'abantu. Rero urumva imigwi ndangakaranga nayo iharanira ivyo bintu ku nyungu z'igihugu, nubwo bitagaragara cane, nubwo ico kibanza umengo ntitugifise cane, mugabo bavuga ngo umuntu umenya akamaro kiwe yahavuye. Umunsi imigwi ndangakaranga yovaho mu Burundi niho boca bamenya akamaro yari ifise. Mu Natana ico tuvuga yuko ibihe biha ibindi. Burya hariho ico bita, mbabarire ndabivuge mu gifaransa, hariho ibintu bita les valeurs, hakabaho na les coutumes. Les coutumes zirahinduka ariko valeurs zikagumaho. Rero no mu ntambo dukora turashobora guhindura kugira ngo tujane n'ibihe, kuko nk'ubu twovuga ngo tugume twambara impuzu z'ibiti twozikura hehe? Ntazo tworonka. Ni ukuvuga tuca twiyadapta ku bihe tugezemo, mugabo tukagumana ka karanga. Bizindavyi Athanase arongoye umugwi w'Ihunja avuga ko naho imigwi ndangakaranga zituma igihugu kimenyekana ariko zidashigikiwe bikwiye. Novuga yuko imigwi ndangakaranga hano mu gihugu cacu hari benshi bavyitangiye, tubikora ko tubikunda, nta gushigikirwa kwa cane novuga guhari, harimwo gushaka no kubikunda kwacu. Ugiye kuraba ibiteramo dukora kenshi, leta iradushigikira mu vy'impusha, mu vy'umutekano, muga mu vy'uburyo dukoresha uburyo bwacu. Hari igihe ushobora guhura n'ishirahamwe kanaka ugasanga aragufashije, muga ntibiba kenshi navyo nyene. Novuga yuko leta yosumbirizaho kutwitaho, ndetse no mu buryo leta ikoresha igategura uburyo bugenewe imigwi ndangakaranga, ko tuba turiko dukorera igihugu. Hama amashirahamwe nayo yigenga twoyisaba nayo nyene ko yoza iradushigikira, iyo tuyisavye ubufasha ikadushigikira, natwe tukamenyekanisha ibintu vyabo, kuko nibaza yuko twebwe iwacu birabwa n'abantu benshi kandi bikurikiranwa n'abantu benshi. Imigwi ndangakaranga akaba ariyo yugurura ibirori bitandukanye mu gihugu c'u Burundi.